Karbi Anglong longri 12 habe amei atum chepatirpi ponsi aningkanvang ason thakthaksi penang aningkan lethot ta Karbi Anglong ahoi along tin along kethok kejir asai kedeng ason thakthaksi patumi Paipai niphai 19 arni adap porphai 10 apor Karbi Anglong pen Nagaland ahoi Lahorijan along kethok kejir asai kedeng pon pusi birta longdun. Longri 12 sar habe amei ameiphu Longsing Teron, kongchunbang Hemari Engleng, bidisar Longsing Tokbi, klembang Jugendra Engleng lapen Harsing Teron atum penpen chelangsi labangso ahoi along karcho lapen kethok kejir asai dengponlo. Longri 12 sar habe amei ameiphu Longsing Teron pen pherangke atum aphan kethan pon ke, Karbi Anglong arlo ahoi along tin along hako Karbi atum rong kachokimcheng abangphu asar aphan chematha ponsi alanglitum amen pen long-e longchong bangpho atum aphan sompon pen arjo ponsi thokjir ponbom pen penang aningkan anke ningkan 25 an pen nangchok tanglo pusi pachini. Tumi abangke Utung Haji, anisi abang Sabuda lo, pini abang dak Lahorijan lo, pen abang itum ha Kohora Paniwar Assam Kowang pen bil to aphan, la council so kedo kethak abangke, itum juta pilo, sar Prabhat Chandra Taro nangap pulo, lapen kedam kurang ilitum Doctor Tuliram Ronghang ahin kata asapso nangcherap pulo. Lasi non ilitum Lahori Putri sa alangtum non la konat ma kesang adim ke latum si kecho nangpipo pusi pulo lake itu ke, ini umi ini kecil la seta, itu reng sita bang latum nangpipo pusi latum nangcherap. Adap apor pen Nihang Donsuri longri apharman long-e longchong kumlin pho along Karbi aron barim pen archo ponsi kethok kejir lapen dan pi pajir ponsi mesen me-et pensi klemdam pon longlo. Lapen non puthot kevangjilang arni abangke Karbi Anglong pen Golaghat ahoi Kohora alongsi paman ponji puta pachini ponthu. Ke ladak UPDS atum si camp paphrang lang, alanglitum aphan ke NSCN Nagaland Ugroponthi atum abang Harlong pen vardunlo, pini an kasiksak alangtum dolo. Laso aphi pen nelitum arjulong pensi, nelitum laso Nagaland pen Karbi Anglong ahoi along, nelitum hotpot mate long-e kebi ke pangcheng damlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.